Intinya ini keyboard 75% yang case-nya pakai bahan polikarbonat, ada knobnya, mounting sistemnya isotop mount, koneksinya wired, dan desain keseluruhan keyboardnya itu original design dari press play-nya sendiri, yang artinya ini bukan rebrand dari brand Cina sana. Nah, di video ini gua mau nge-highlight apa aja bedanya si Essential 75HE ini ketimbang yang Essential 75 biasa. Yang pertama adalah beda di PCB-nya, yang mana jelas aja kalau yang di Essential 75HE ini pakai PCB Hall Effect, yang artinya dia udah pakai teknologi analog input dan jadinya cuma bisa hot swap antar magnetic switch aja. Jadi kalau misalnya kalian beli keyboard ini dan kalian mau ganti switch-nya, itu kalian harus beli switch yang magnetic juga. Nggak bisa diganti sama switch mechanical kayak si Womier SK75TMR yang memang PCB-nya itu hybrid antar PCB yang untuk switch-switch magnetic sama switch mechanical. Kalau ini PCB-nya Hall Effect biasa aja. Terus untuk PCB-nya ini juga udah support polling rate up to 8000 Hz dan bisa diatur juga polling rate-nya lewat software semisal load di CPU kalian terlalu berat gitu ya. Nah, yang kedua, karena si Essential 75HE ini pakai PCB Hall Effect, jadinya dia kehilangan kemampuan buat diprogram lewat VIA. Tapi, jadinya diganti sama web driver mereka yang bisa kita pakai buat atur-atur fitur Hall Effect-nya. Kayak misalnya, bisa atur travel distance per key-nya, bisa pakai rapid trigger, bisa pakai fitur-fitur advance kayak SOCD, DKS, MT, dan sebagainya gitu ya. Dan khusus untuk SOCD-nya ini ada fitur quick switch di mana kita bisa pencet hotkey FN plus shift kanan buat nyala matiin si SOCD-nya cuy. Sisanya ya pastinya tetap bisa di custom layaknya driver atau software keyboard lain ya. Nah, terus karena dia Hall Effect, jadinya di sini press play pakai switch magnetic yang namanya Nichiren switch. Feel-nya udah smooth banget secara bawaan, tapi jujur menurut gua ini spring-nya enteng banget sih. Selain itu, untuk bedanya lagi ada di plate-nya, dimana kalau di Essential 75HE ini pakai plate bahan steel, bukan FR4 kayak yang di Essential 75 biasa, tapi ini cuma ngaruh di suara ngetiknya aja sih. Karena FR4 plus top mount juga jatuhnya keras juga. Dan untuk perbedaan terakhir ada di color codingnya, dimana kalau yang Essential 75 biasa itu aksennya pakai warna oranye, kalau di Essential 75HE ini pakai warna kuning. Keren sih, subtle gitu bedainnya. Freak. Oke, jadi untuk price play Essential 75HE ini harganya ada di 629.000. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. It's been by Tommy, and as always, peace out.